illuatungiliuttut siunnersuutaat Naalakkersuisunit taperserneqanngitsoq ullumi oqallittoqarnerani ingerlaannarluni paasinarseqqippoq. Suleqaterput Nuunu Isbosethsen oqallinnermi malinnaasoq attaveqarfigissavarput. Nuunu, uran pillugu apeqqut partiit annerit marluk, tassa Inuit Ataqatigiit aamma Siumut akerleriissutigereerpaat. Oqallinnerli nutaartaqarpa? Oqaatigisinnaavara oqallinneq nutaartaqanngilaq, tassa uani naalakkersuisooqatigiit, tassa uani naalakkersuisunngornermi isumaqatigiissut tassa maliinnarpaat 2018 tungaanut innuttaasut taasinneqannginnissaat uani suli attattuarsinnarpaat, taamaammat nutaartaqanngilaq. Partiit uunga apeqqummut qanoq isummersimappat? Naalakkersuisooqatigiit uani tassa oqarput innuttaasunik taasitsisoqassanngilaq, taava illuatungiliuttulli oqaatigivaat innuttaasunik taasitsisoqassasoq. Tassa taamaatigisumik oqarsinnaavunga. Oqallinneq ippassarniit qanoq allaanerutigaa? Ippassaq oqallinneq akunnernik tallimanik sivisussuseqarpoq, annertuumillu aamma misigissutsit pillugit, misigissutsit tassani annertuumik nuisinneqartarput. Taamaalillunilu aamma oqallinneq ippassaq sakkortungaatsiartumik ingerlanneqarluni. Kisianni ullumi oqallinnermi eqqissisimasumik ingerlavoq, soorunami kissassimaarteqartarpoq, kisianni ippassarnut sanilliullugu eqqissisimanerujussuuvoq. Aammami ataatsimeeqataasut, tassa oqalliseqataasut takuneqarsinnaasumik qasupput. Kisianni akunnernik tallimanik aamma ullumi oqallinneq sivisutigivoq. Nuunu, apersugassatillu uterfigeqqissavatsigit. Nuunu Isbosethsen uterfigeqqissavarput. Nuunu, uani apeqqummi oqallisingaatsiarnikut nikorfaqatigaatit. Aap, tassa nikorfaqatigivakka Inuit Ataqatigiinni siulittaasoq Sara Olsvig kiisalu naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq. Sara, innuttaasut naalakkersuisooqatigiit qinernikuuaat. Aalajangiunnikuusaat ataqqissannginnassiuk? Takusinnaasarput pissutsillu piviusut ullumikkut tassaapput innuttaasut suli aveqqapput, aamma ilisimasarput tassaavoq partiinik sorlernilluunniit qinersinikut ilaqarput uranimut naaggaartunik, aamma ilaqarput taasititsinermik noqqaasunik. Uagullu taakku Inuit Ataqatigiinni tusarnaarpagut, taakkulu ataqqivagut, taamaammat taasititsinissamik naaperiutitut siunnersuuteqarpugut, isumaqarpugullu naalakkersuisut aamma naalakkersuilluarnermi ingerlatsissagunik naaperiuteqassasut taasititseqatigalutalu. Sara Olsvig, tassa nunatsinni una aatsitassarsiorneq iluatsissanngippat, tassa uraniseernissaq iluatsissanngippat nunattut akisoorujussuusinnaavoq. Selskabi pineqartoq arlaannaanilluunniit neriorsorneqarsimanngitsoq Naalakkersuisut erseqqissumik oqarput. Taamaammat Inuit Ataqatigiinni neriuuteqarpugut, aamma isumaqarpugut inuiaqatigiittut neriuuteqartariaqartugut, tatiginninnissuseqartariaqartugullu oqarsinnaalluta aamma inuiaqatigiit peqataatinneqartariaqarput, inuiaat peqataatillugit uani aalajangiinissaq pisariaqavimmat. Vittus Qujaukitsoq, innuttaasut marlunnut avissimasut tassa oqaatigineqartarpoq. Qanoq tamarmik ataatsimuulertissinnaasavigit? Siullermik uani erseqqissaatigisariaqarpara naalakkersuisuni uagut illuatungiliuttut taamatut siunnersuuteqarnerat tapersersunnginnatsigu. Aamma ullumikkut killiffitsinni suliffissaaleqineq nunarput inuerukkiartortoq allarpassuartigullu kivitassat pitsanngorsagassat pissutsit isiginnaaginnarsinnaanngikkagut minnerunngitsumik Kujataani kommuni inuerukkiartortoq arlaatigut nutaamik iliuuseqartoqanngippat siuariartortoqarnavianngilaq inuiaqatigiinni. Qanoq taama naaperiarsinnaavisiuk innuttaasut? Isumaqarpunga uani Naalakkersuisut qinigaaffillit aallartimmik ersarissumik inuiaqatigiit ataatsimoortumik toqqissimasumik ineriartortinnissaannut naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissutitsinni suliniuteqareersugut aamma suliniutit kinguneqarlualereersimasut takuagut, kisianni tassunga killiffeqanngilagut, ingerlariaqqittariaqarput inuiaqatigiit, taamaammat qinngornilinnik uraniupput apeqqutaatinnagu nunatta nammineerluni aamma iliuuseqarsinnaanissaa taanna ammaattariaqarpoq. Sara Olsvig, tassa erserpoq uani soorlumi innuttaasunik taasitsisoqalinngitsoq, kisianni qanoq naaperiaaniarpisi? Inuit Ataqatigiinni uranimut naaggaarpugut. Taamaakkaluartoq 2013-imili oqarpugut naaperiaalluta innuttaasut taasitinniartigit, takusinnaagatsigu uagut kisitta naaggaartuunngitsugut, inuiaqatigiinni inuppassuit allanik partiini aamma taasisartut, qinersisartut naaggaartuupput taasititserusullutillu. Taannalu suliassaq suli kingusinaanngilaq. Aamma neriuuteqarpugut suli una siunnersuut suli aappassaaneerneqanngimmat Inatsisartunullu ilaasortat tamatta namminiussuseqarluta qinigaagatta qamunga taasiartorsinnaavugut nammineq isumarput tunngavigalugu. Naatagullam Vittus Qujaukitsoq, innuttaasut suli neriuutissaqarpat taasisitsisoqarnissaanut? Isumaqarpunga una taasititsinissaq qitiunngitsoq, ineriartortitsinissaruna qitiusariaqartoq. Taasinissaminut neriuuteqarpat, aap naammagilinni? Uagut ersarissumik ullumi ippassarlu oqariartuutigereerparput innuttaasut taasitinneqarnissaannut apeqqut una pillugu uagut itigartitsereerpugut. Inatsisartut ataatsimiittarfianinngaanniit KNR-ip studianut uteqqissuugut.